Club Junta, building better Africa. Limpopo FM ndo wailesi kukhale imene imakupatsirani mapulogalamu apamwamba ndi otchakuka bwino monga nkhani zazaona ndi comrade Ntanyiwa, zamalonda ndi DJ Maxi, mwadzuka bwanji ndi DJ Kangaude, komanso breaking news ndi Don't Trust. Awatu ndi Salamango zimene ndithu zimapanga mapulogalamu abwino pa Limpopo FM, ndipo ngati mufuna kumvera mapulogalamu apamwamba chimali Limpopo FM. Limpopo FM ndo wailesi imene ndithu yavomerezeka ndi dziko lonse kuti wailesi yokhayo imene imabweretsa chilungamo pa mbalambanda. Kuti tisakuponyeni chimali Limpopo FM lero. Limpopo FM wailesi yapamwamba. Kumvera Limpopo FM ndi Mr. F Don't Trust. Kamuna pa radio tundu bam. Tiyambe motelo muchigawo chino cha kumamawa pamene nthawi yanga papa ikuti 10 minutes past 11 o'clock ku chigawo chino cha kumamawa. Mwadzuka kubwanji magobo, mwayamba bwanji mabusiness, mwayamba bwanji malo osiyana zinthu zikuyenda bwanji kumeneko kwina kulikonse kumene inu muli kuchokera pompano pa Limpopo FM. Ndine Mr. F Don't Trust mu mzinda ndithu wa Lilongwe ku sector 47 pa Mchombo penipeni pa Lilongwe. Mwadzuka bwanji kwina kulikonse kumene muli. Tikulonjereni motelo kunena kuti ayi kuimba kumeneko tayamba nako mpologalamu imene yamwadzuka bwanji kuchokera pompano pa Limpopo FM ndi kuimba kwa Evas Mereka akuti mistake pamoyo nkamodzi kawiri kachitatuko limakhala dala. Choncho tidachita mistake yoyamba kwachosa kupanga mademo kuti professor Arthur Peter Mutharika achoke, ndipo mistake yachiwiri tidapanga povotera MCP kuti iloweso mboma. Choncho tikapangaso mistake yachitatu limenelo lizakhala dala. Nyimbo yotanthauzo lake ndi limenelo pamene akufotokozaso mkatikati mwa nyimbo mukunena kuti tinkakhala nyumba yoyambirira, nyumba yoyambayo inkadontha, inali ndi pena pake poti pamadontha ndiye amalephera kukonza amene timakhala nawo nyumbayi, kapena kuti abambo athu amalephera kukonza nyumbayi. Tonse tidapangana ngati family, ngati mudzi, ndikunena kunena kuti ibola tichokepo tikakhale nyumba ina. Nyumba ija lero lino yayaka moto, ndipo tangoti kakasi. Lero anthu omwe aja ayamba kubwera nkumaza tipepesa. So pano kupya kwa nyumbayo nditi matisheti komanso zisoti za makapusi. Kodi pamenepo akutithandiza? Pamwamba pakepo paka chisoti ndikatisheti ipo nkukupa saso ka 2000 pamenepo funso nkumati ka 2000 kakuthandiza mpaka nakuti ndi mmene dziko lino likuyendera mpaka na pakali pano. Nyimbo ndi ya milandu kwambiri, muli nkhani zikulu kwambiri mu nyimbo imene iyi yeti kwa munthu wanzeru, munthu oganiza, munthu okhala pendi kumalingalira kunena kuti kodi dziko likuyenda bwanji, kapena kumva fundo zimene zili mkatimo ndi kumamvesesa nkumaona kuti dziko lidi zona de.
kuchokera pompano pa Limpopo FM kwa ine DJ 1 DJ Mama ndi Mr F Don't Trust Limpopo FM mzinda wenu wa Lilongwe pa mchombo pene pa Lilongwe mu sector 47 kulutsira mauwa. Anthu akuboda kumitawa school makolo ana makolo ana amene amaphunzira kuboda kumitawa school kumulanje makolowa akudandaula maka ndi chitude wina umene a headmaster apa school pa akupanga kwa apangira ana ophunzira pa school pa head wa school pamene pa adalandira ko mabigiri nthawi ina yake kuti mabigiri azitha kugwirisira ntchito pa school imene yagwirisira ntchito pa school imene choncho head aja atalandira mabigiri amene wa adango wasunga kumene adawasungako akudziwa inake kuti adawasunga kuti komano mabigiri aja sadagwire ntchito pa school imene pa Mitawa secondary school kapena kuti pa Mitawa school imene ya kuboda kumulanje leloli pakali pano tilankhula pano ahedi amenewa ayamba kuauza ana kapena kuti kuakakamiza ana kuti anawo azikauza makolo awo cholinga chonena kuti mwana wina aliyense azibwera ndi 100 kwacha azibwera ndi 100 kwacha ku school kumeneku akuti akamaliza ana onse kupereka ndalamazi atenge ndalamazo akagule mabigiri amene azigwirisidwa ntchito pa school pa maka potungira madzi amakalasi amene ana ayenera kumagwirisira ntchito during the school time choncho funso nkumati kodi mabigiri amene adabwerawa amene ena adapanga donate kubwera pa school pamenepa mabigiri amenewa ali kuti akupanga chani mpaka na ndithu anthu amdera limeneli ndi anthu ena akuluakulu ena anayeserapo ndithu kuyitanisa msonkhano wawo pamodzi kwaitana aujeni headmaster amene wa pa school pamene pa ya Mitawa school nkukhala nawo pansi ndi kuafunsa kunena kuti kodi inu mukufotokoza zoti ana azibweresa pano ndalama nchifukwa chani mukupanga zimenezo kumachita kuti pano padabwera mabigiri ndipo mabigiri aja sadayambe kugwira ntchito kweni chimene chikuchitika ndi chani ndipo sadayankhe zolongosoka adangophiphirisa nkhani ndi kutsindikanso kunena kuti iyayi pano tikuti mwana wina aliyense abwere ndi ndalama yokwana 100 kwacha cholinga choti ndalama imeneyo tikatolera titenge ndalama tikagule mabigiri funso nkumati kodi mabigiri amenewa adapita kuti amene adabwerawa nankha ndalama zimene akufuna kutolerazi kwa ana school akufuna apange nazo chani mwachidziwikira ndi kuti ndalama zimenezi akufuna kuba kwa abela ana school wa athyolere mthumba mwawo cholinga akathe kupeza muzosowa zawo za kunyumba kwawo ndi mbumba yawo ndi family yawo ndi banja lawo pamene ana makolo ana amene akuphunzira pa Mitawa secondary school pa Mitawa school ndi ana onena kuti akuvutika makolo awo akuvutika potengera naso ndi dziko la Malawi pakali pano mmene lilili pa school imeneyi pali ana osachepera 1750 nde tikapanga times minus tikupezako kunena kuti ndi 175,000 kwacha imene ingatuluke pa school imeneyi nkufunsa kunena kuti 175,000 kwacha iwo wakufuna pangena chani kumachita kuti mabigiri adalandira aulere kodi mabigiri amenewa adapita kuti ndiye tipemphe akuboma kapena kuti magulu yena magulu yena amene ndithu mmayang'anira za maphunziro nkhani za maphunziro pa school pamene pa headmaster pa school imene pa Mitawa school afika poma abweza ana ku school is just because ifa chona kuti mwanayo walephera kubwera ndi 100 kwacha komano zoona dziko limene likuvutira pakali pano ma 100 kwacha amene wawa aziwapeza kuti malo moti makolo azikhala busy kunena kuti kodi mwana wanga akabwera ku sukuluku polichi ipezeka pano ngati ali ndi 100 kwacha amene akwanise kukagula njere kuti athire mu polichi mwana akabwera ku school amwe cholinga chona kuti akhale ndi mphamvu zodzukiraso mawu kuti apiteso ku school akapeze maphunziro atsogolo lake choncho headmaster amenewa afika poma abweza anawa ku school kwabweza ku school anawa is just because ifa chona kuti sana bwere ndi 100 kwacha amene funso nkumati kodi pamenepa nsinjira imodzi imene yononga maphunziro awana siku apangisa ana kumene kuti maphunziro awa akhale obwerera mbuyo pamenepa ndiye kuti mukhale mukuziwa kunena kuti mukupha tsogolo la maphunziro anawa pa umoyo wawo wa nthawi zonse chifukwa skulu ndi phunziro
amene amakhala ofunikira kapena kuti ndi maphunziro amene amakhala ofunikira. Skulu ndi yabwino chifukwa moyo wako munthu pakali pano umayimira pa skulu. So pano ngati mukufika poma abweza ana ku skulu is just because chifukwa chona kuti sana sonkhe drama imene 100 kwacha imene inu mukuifunayi mwachidziwikire ndiye kuti mwanayo mukumbwezeresa pambuyo. Funso nkumati a headmaster amenewa akupanga zimenezi chifukwa ninji. Tipemphe anthu amuzi akomiti amudzi komanso tipemphenso pano kunena kuti boma likamva uthenga umenewu muchitepo kanthu pofuna kukonza mbiri yanu mbali ina. Tikudziwa kuti mbiri yanu yanyasa pena paliponse komano nkhani ya maphunziro anawa musamachite nayo chibwana cha mchombolende. Headmaster hapa skulu imeneyi ndi achiwinga. Headmaster hapa skulu imeneyi ndi achiwinga kumitawa school kuboda uko kumulanje. Amenewo ndi achiwinga. Komanso MP wa kudera limeneli ndi Shaibu Chida. Shaibu Chida. Ndeti pemphe inu Mr. Chida kunena kuti ngati mukufuna kukonza mbiri yanu kuti ikhale yabwino kuti dera limeneli muzathenso kupeza mavoti kuti mwina mu 2025 mukhaleso mudakali mboma. Chonde Mr. Daudi Chida tikukulemekezani posatengera zina zoyipa zimene zikuchitika komano pankhani iyoka tayesesani kuti mukoke pull your socks pankhani imene iyi cholinga chonena kuti ana asaonongeredwe maphunziro pa skulu imene. Tayesesani inuyo ngati MP wa dera limene la Daudi Chida tapitani ku skulu ya kumene kumitawa school kuboda uko kumulanje kuti mukathe kufufuza kwa headmaster amene kunena kuti kodi zimenezi akupangiranje kuwapangira ana ngati amenewa komanso cholinga chawo ndi chani kuti mukalankhula inu mwina zimenezo zikhoza kuthandizapo mbali ina. Komabe titsindike pano kupempha anthu amudzi kunena kuti zinthu ngati zimenezi sizimafunika kumangozisekera kumangozivomereza. Mukaonapo zinthu zonyasa ngati zimene zikuchitika chifukwa zimenezi ndi zonyasa pano pa dziko lathu la Malawi anthu ali pa ziphinjo zochuluka kwambiri. Ndiye mukaona zikuchitika zinthu zonga zimenezi zichonde tamayesesanipo midzimu inuyo apolisi amidzi apolisi unit amidzi kumatengapo mbali ndithu ndikupangapo sort out nkhani imeneyi isadakaonongeke isadapite patali isadakule nkhani imeneyi isadachulukirepo masiku nkhani imeneyi ikuchitika kumayesesa kuti mulongosole nkhani ngati zimenezi kudakali eli. Choncho musavomereze kuti ana amdera limene lili kuti maphunziro awo akhale obwerera mbuyo chifukwa headmaster wa ngati afika poma abweza ana ku skulu ndiye kuti mwachidziwikire akuononga tsogolo la anawa. Choncho langa ndi pempho kunena Club Junta, building better Africa. Nkumatero ndithu akuti I don't trust nyimbo yoto mmasokoneza ifetu ndeta imvesesa atu akuti mistake nkamodzi nkawika chiwiriko nzadala zimenezo ndeti kutero kunena kuti inde kaya chimozimozibe ngati tidapanga mistake kutenga MCP nkulika mboku itenga MCP nkuyika mboma tisabwerezeso mistake imeneyo mu 2025 komanso funso nkumazifunsa anthu fepa ife tokha kunena kuti kodi agalo amene wawa agulu kunyinda amene wawa akapamba amene wachula amene wawa mmene atizuzirano mmene aonongera dziko la Malawimu nkumabweranso mmapodium nkumalankhulaanso pa social media pa air nkumalankhula mmawireless mma TV nkumati tivoteleniso ifeyo mpaka na 2030 funso nkumati akufuna azapangako chani zimene sadapange mu zaka zisanu zimenezi.
awawa nde apakuladi awawa nde apakuladi kuomola ndithu kuomola kuopsa kwambiri kupakula mmene anenera Steve Konda Banda kuchokera ndithu pa wireless yake ija akunena kuti ayi DPP inkaba koma sopano awawa osati kuba iyayi komano akupakula akuluakulu sinete komano akutero anatero Steve Konda Banda. I think mwina uthenga umene ukapena kuti kaujendi kamene koko munakamva ndithu mwaena mwa inu kunena kuti anafotokoza choncho kunena koma akuluakulu iyayi DPP ija inkaba koma sopano awawa akupakula. But DPP inkaba koma awande akupakula. Hani yake ndimene kunena kuti ya DPP inkaba koma sopano awawo pamene pafika apa akupakula nde tiyeni timveso kunena kuti kodi munyimbo muso nkhani yakupakula imene nayenso uyu Evans Melekayo akoyikamba kuti bwanji mu nkhani yakupakula yomweyi. Mwadzuka bwanji kuna kuli konse ndi programu yake kuchokera pamano pali Mphopo FM pamene nthawi yanga papa ikuti ndithu cha umomo kuti nthawi yanji imene I don't trust chama 25 minutes past 11 o'clock. Tinene bwino nthawi iyo kunena kuti yayi ndi quarter past 11. Timafuna tauze motsindika pano a headmaster Chiwinga ku Mitawa School. A headmaster Chiwinga nyasi zimene mukupanga po wazuza ana njira zosiyana zimene mukupanga pa school imene ya Mitawa School. A headmaster Chiwinga ife ali Mphopo FM nkhani yo taimva tikupemphani mwa ulemu kuti ntchitidwe onyasa umenewo lero audio imene ikakupezani utheletu ndipo mukapitiriza zimenezo muona zimene Mphopo FM yimapanga. Ife sitimalimbana nazo zambiri yayi timangomema Malawi timpitire kunyumba kwake munthu ameneyo tikampitira kunyumba kwake zochita zimakadzika konko. Nde tikupempheni kunena kuti inuyo ngati headmaster wa pa school po ntchitidwe uwu mukupangawu muleke usachitikenso ulekeke ndithu umene usamvekenso mpang'onong'ono pomwe tisamveso kuti zikupitirira zimenezi kumeneku ku Mitawa School. Chifukwa chani tikutero dziko la Malawi ili mukuliona mmene likuyendera pano pa china chilichonse chinthu chavuta. Munthu kuti upeze 100 kwacha pakali pano is not easy. Nde malo kuti upeze 100 kwachayo uganize kuti ukagule mchere uthire masamba munkhwani muthelele kuti ana adye thelele loti lili ndi mchere. Ndiye zipezeka zonena kuti inunso mukuapasaso punishment ana ndi kumaonongeraso maphunziro kenako mpaka kumauza ndithu kunena kuti ayi ngati zikutero pano basi inuyo ndiye kuti nkhani ya maphunziro palibe chifukwa ngati mukufika napo mambweza mwana ku school ndiye kuti mukumuonongera tsogolo. Ndiye tikupemphani kunena kuti nkhani imene ilekeke sitikufuna kuti imvekenso kuchokera lero lino VN imene ikakupezani mudziwe chochita kwa inu. Kumvera Limpopo FM ndi Mr. F don't trust akamuna pa radio tundu bambo. Akutelo ndithu Evans Meleka kunena kuti m'bale wanga osauka bwera tiuzaneko zochita kodi pa anthu amene wawa pakanganya amene wawa wabwino ndi uti majenzi lero ali ndi ife ndipo chisankho chili m'manja mwathu apapa wabwino ndi uti wokubayu amaba mwamtendere amaba ndithu sitikuti sa amaba iyayi amaba koma sopano mbuzi zinazi ndeso pano zikupakula osati kuba kumene wina uja amaba kuja iyayi zinazi zikupakula kuomola pamenepa wabwino ndi uti chisankho mzanga osauka chili m'manja mwako
chili mwa iwe. majenzi akakhala maplayer amavala majenzi ali ndi ife lero. Ndatiropo ndaputuka ndapita tikumane kuseriko muzigawo zina zake mpologalamu yankho malirati ya lero. Tibwerenso ndi nkhani ina pano imene ndithu akuchita azikazi amafumu kunjaku, nyasi zimene akuchita azikazi amafumu kunjaku, nyasi mpaka na kumalowelera ndithu munthu wanzimayi mkazi wa mfumu kulowelera uhule kumachita uhule ngati munthu wamba koma ali mkazi wa mfumu mpaka na ndithu kumatengana ndi zigawenga kumanyengana ndi zigawenga ndi kuyamba kupha wanthu. Khalani pompo kuti mumveza mbiri kuchokera pompano pa Limpopo FM kwa ine DJ 11 Mr. F Don't Trust kuchokera ndithu munzindazinda uja kurusila mawu munzindazinda ndithu wa Lilongwe pa 647 pa Njombo penipeni pa Lilongwe. Mwakumana onse kuti munali pamenepo tsatulani mapogamu otsatirawo kapena kuti mverani. Khalani pompo kuti mumverenso mapogamu otsatirawo. Mwakumana onse kuti munali pamenepo. Ndaputuka ndapita tikumane kuseliko. Club Junta, building better Africa. Club Junta, building better Africa.